Oh, kadam. Nemen rahian se non nili prank kabunai je ha. Nili ta chini ne bang tanang chini ne nili Facebook long pensi number kian ha. Masih pia supi timu pi bunde lalang asi nampol. Mình dia dan dia ha ne chok chini ne argen ne nahan prank si nang kabunai je timu pi. So finally non call ha. Ni non call aja. Reception chini ne jalo. Non call mama. Hello. Malo. Nilda jeng kaben tau mana nani han masap so kam tu cenang ke cing biji ha. Masih apa nang cing biji mah bujar ha. Pala. Acha mana nili nang biji ke ada naning oil dia anda ha. Ni asa number ke long ke mana sonjal ha. Ni them ni wai hedi. Ni wai si number nang kipi mana sonjal nang kipi mana alang 2 days logon han number nang kipi hamba ni nang call he jal ha. Mana kusala buji. Ni wai nang hanang thek lang puja mana nang face to face kali mana amang long pen puja ha. Mana amang lang pen si su number ke long ta. Ama su number call tha rahi puja le ni hanang pula ha. Mana ne heman ke timung pi amang si timung pi kalima kelang apu arti tha puja ha. Ege mana nang karji pu nang call he de tindia tumi bela nang call ji pu nang call he de tijala de. Ama pini ba nang call ham jala. Lalu si nega kena si nang ke lela. Nogang de. Timung pi buanda. Kalang. Newai nang thek lang kos sarang thek lang jiji ni ama newai ta adam nang khan pila ni han ha. Churai bo. Chawai be hok promise jo. Churai bo. Masih ni amang di kosong si di hana chini ni le ni hana thek long po ba. Ni da chini dala jo cholo pai nang mane kosoi na mang long le ke thek long jala pula ke number ta ante number ang bithan e kolang pu hang lo. Bani number ke bang amang lang ke thek long dike. Jadi dam ke kang hona phat long ji long le jadi dam jurani rani bom na abling Churai bo. Kali thana pe. Engke Kali churai re bo. pachara are la ante ni wa jinggi mande. Ha? Ni wa jinggi mande. Tinggi po pino. Ahong. How? Tha de mane nahan ni hanang thane mane ante pai nang number tu pute ni call ham lang bujalo de. Mani nang tumarong ki dun pa ki ni turo ki nogo pen tingka bote an ki chilo bote kon ti bane amang ki thek am long lo. Wah, mang bang kele bu pe de ji won de. Ante ni nang thang lang mane imang ke mane lasan he mane bu ji pe ke mane bandu da. Kui thek ki le ko hen. Mohan kente mang wai ke nang ku balong le le tu du. Ki to mo kitong. Ame mane abial ta thek balong le le tu kon te thek long ko. Wah. Ate nang ke thana lam le mane ne wai amang nang. Ni hanang than pen la sini hanang ke thana lam le ha. Mane amang ke mane la sonja la thio mane alang phone ot e pilang ma di. Ingke amang lang ba phone ot lo ta ho. Ingke mane ni han bang si phone ay call ni pujar la ingke number ber lo ba number chok se de da ho. Ingke ni hanang call ni ma ingke nang long si nang le ro ingke nang bang pudun lo mat lo ingke ni wai ba nang pudun lo ili supo rahi kali ma pusinang ki pulo ta ho nang han ha. Nili supo rahi kali ma pusinahan direct nang pulo to ni wai ha. Ingke ni wai ba nang ingke nang bang pudun lo. Kali mad rahi lo pusinang ki pulo ha. Ingke ante la nili supo hamse ki call ji ko ingke nang le rong lo bon ya la ki nang han nang ar dile ha. La ni pai bang ha ma
ante nasi nang le lo pulo ke nang bang pha mane che than the thang arong ha ke ke ne wai bang nang arjilo ante nang pur kilo pulo hai nang arjilo ke nang bang pulo te mong ti ke than lo dang ke ne wai bang ke nang ta arjilo ne wai han ke nang le pi ko ne pulo Dili ke tau bi pile pijalo ke han sem si ke le pijalo ne wai bang nang che than lo nang phan ha ke ne wai bang nang pulo ante nang pulo ante ni men ning oi ri ni li nang che kol de lo ma dili supon ke kol ji pu na kol che nam le pi la da ma thang the ni pijalo nang pu don lo ha ante inge nang pulo hala ante nang li supo ko amen ko sala pulo rahi jale ni wanang than lo inge nasi dam la punang arjilo ha ni banang pulo kuna tong dam ni li ta chini ne ke 2 din bak dol hen ki bang wei pusi nang hanang ke than than ni wai ante tang te ni anambor ang pino ni li kolang ne ni li jingkilang ya to nang ki pu ni wai na cái này vài ba năm cho luôn ni men cái nili cái phone pay thêm mà nàng li lo khai mà tu po cái nàng papi po busi ki putang ho cái là gì nè cái này po bang mà nên number nàng sen lo bon cái này vài bang make trang tác thằng cái đọc nhà nàng khám rồi ha này tôi ni mang cái mà này là san punya nàng khám là đọc trang ha cái bang không thích lắm lo hả bilik ti mong pihan lo cái bilik ti mong bi number cái là hello bonte ho number ke lah hello lita biar ping lo nang tu coba lete lagi biar ping lo tu biar peng ni dah sina than de cái là gì ni wai cái amang lo ngateng ni ta ning rong lo anta cái này vay tim mung pin ning dog ma de ama ante pai ne call hamang number ang binu bujala de di masih nang call ham lo ini atum sinang call bonte ni atum nang call he te chalo ata ning oir de ni nang call ham pada hai wow mote ni nang ke thana lam lo di acha ante actually nan hana chi ke lo bo nang chi ke lo di ya nang chi ke lo aha nang call nang lo bo con nak tahu tu bilik tu ke na apa tu lah tu mana coba bi acha ante na nasi chi ke lo arang nang than ta lo karbing lo karbing lo ni ta karbing long lo ti dan tu hả dah aja nala dan den gawa de apin zo men ha so men ke kopi ha so men ke kan tu lo na ne thana bu de nang than ta ning o en ke mo te nang kar ju de na lam lo ke ha ke rakes akora itu lang rakes ti so bude to thang te lo jingki ba men ha ni kana lo nang tum jingki tangan ne itu kopi ha tin bosor ini mah Jimas gelang ma mane lahan first time maka cingki mane la pen aprang cingki dulu ma macam he akan tinggi ta dulu ini mahala pene dia jalo bo break up dak jalo bo nili berikan kali bang lagi mane nohor la son do piki ke mane nahana bulam lo alosu no pisuno son do mane cingki ha po che break up dak ti ya do de aprang cingki na muni lo manja thang thela na cingki pa men ha
Mandat Momta Sibong ni break up ko. Non something to bo. non bang den cao hàng chính kỳ thằng bang nàng chơi bóng hay bốn non bà chính kỳ mới xem gian bờ pin số Họ Sibong trong chính kỳ pamen nó cái nàng chơi cá nó bà nàng phải chơi cá cái này nè bà tôi tại nên cái trang là bữa thì cắt chinh họ này cái nàng sọt mà thế đi masih mana kang hao trong sinh tay bữa thì bà tôi đã make cái pabu nàng này masih cingki deh cingki pamekan aja cetai tang pamekan nih malah oh bang nah sih ini kan nih nah sih nangkang itu nih biar lo bang Ya nang cini ni sini kan ke kali nang cingki po ke pun nang cingki pina nang koi po tenang hang dondet pujar lo nang kali ni ke ni kami ni sang ke sang ke Dia masih gini ya. Cingki itu nggak mah? Acha lo mana? Nan cingki pameran nah ka cingki dulu ya. Thế nang pulang. Ya. Thế nang pulang. Ning oi ri Yan kacing husband ada perang mana? I love you punang bisa please. Ya. Yan I love you punang bisa dah. Sai po. Sai po nang wi. Nang bisa ya. I love you. I love you too. Sangat lah ya, ini account do mana ni YouTube account do ya, langsung video dah ni, pini upload deh thang thi jadi. Thang thi. Ni di mata dah. Ton di ni kerja, kita yang dalam ni dia sab kerja dah basi nang aku kerja lo. Kalang. Ni ni hodai tak ni nang kerja. Kalang. Sorry lah. Ông ni mana tu bo? Do. Anda nang pada nang sorry lah oni tu manda lah sih. Upload dah pada anda. Thank you. Deh. Actually lah YouTube ni tu manda mana high pada nang pupi tu ada. High friends pada putar ya. Hi friend. Tak jadi ni channel tak. Itu. Subscribe foto. Nang langsung video mau jangan tag long pun nang subscribe bisa deh. Subscribe po. Like. Like subscribe ke nang sot mah tadi. Ente ha. So thank you. Itu. Bye. Bye. Ronaldo movie logang ko anni ke messen ala so thangge actually Rakesh nang lisi kacingki post tame nihanan dia denonli alangan kacingki begi fan kali hai motene prank sika banaya ko pe reaction na polisi ni ke chokche lele ane nang dia den Rakesh ha tani ro na bye.